la coupe. Suivant un vol de colombe, sur la surprise, à l'heure où le baiser des matinales brise, enivrait sa beauté d'une églogue d'oiseaux. Son réveil ingénu se mirait dans les eaux, et tu sentais monter, en hymne clair, vers elle, les frisselis de l'herbe et l'aveu des oiselles, le battement des râpes de brume bleue noyée, et la plante à des bois et des pics foudroyés, l'émerveillement de la montagne énorme. Puis, sous une avalanche d'aube, au bord des ormes, les sanglots de la source où boit un faune ami, les frissons profonds des chênes endormis, et l'âme d'or des lys de murmures enflés, et tout le rêve verdoyant de la vallée. Tu mets là ta voix douce à cet orage pur, et la nymphe te dit, tu viens lorsque l'azur, ça me déclaire la face sombre des bruyères, t'agenouiller, ô mon enfant, pour la prière, devant mon corps de fleurs et d'étoiles drapées. Vois, sur mes mains ourit l'odeur des foins coupés, la bouche de l'aurore heureuse s'est posée. Le ciel brille en moi, le vin qui m'a grisé et fait des pleurs d'amour que la nuit bleue pleura. Les souffles des œillets embraseront les bras du feu clair qui ruisselle en mes veines ravies. Ma bouche aimante apporte une notion de vie. L'universelle force étincelle à mes flancs. Laisse mes baisers d'or et des bras blancs. Je veux que ma beauté sublime te nourrisse. Et s'il faut tes yeux des formes créatrices, afin de mieux sculpter ton rêve radieux, prends mon corps opulent d'où naquirent les dieux, au soleil caressé des roses renaissantes. Mais pour investir mieux ton âme frémissante, de l'amour de mon âme où les astres ont lui, pour que tu sois le doux qui chante selon lui, pour que ton jeune luth, enivré comme une aube, tressaille aux plis que font les brises à ma robe, qu'elle soit fort et beau comme le blé des champs, pour que la joie du monde éclate dans tes champs, comme la vie jaillit des prairies éternelles, pour que ton cœur gonflé de l'or des ravenelles et des lents tremblements embaumés des bouleaux, roule un torrent divin d'hymnes et de sanglots. Ma vie t'offre son sang impérissable. Bois-le. Ses mains ont béni ton front d'un vol d'étoiles.